Nyang penting uroe nyoe meunoe. Beutôi, roh, aman, bék dawa. Sabab tujuan ibadat kon untuk mupake. Meunyoe ibadat jeuet keu pake, nyan droe ku hana cocok. Nyan hitong lé até ku. Tujuan taibadat ngon aman até, tapi até taibadat nyang pake ureuëng. Nyan putra nyang salah. Indang dah salah nyan. Tujuan geutanyoe taibadat ngon aman até teuh. Beuaman até droe, beuaman até gob. Oh watée ka lagée meunoe ka masalah macam-macam. Nyoe nyang lôn peugah bak ureuëng droen kan. Nyoe geutanyoe ka dimanfaatkan lé ureuëng laén. Tanyoe droe teuh ureuëng bangai, ka dimanfaatkan lé awak leubeh bangai. Ka roh tatamong lé token bulut. Roh meutamong lé token bulut gob. Lé Wahabi ngon Syiah nyoe uroe nyoe sipuphak. Di saat tanyoe tapeugah hana beutôi teungku jih, watée tapeugah hana beutôi teungku jih, nyang beutôi teungku jih, nyang hana beutôi teungku jih, nyan kon teungku nyang masalah teungku, droen teungoh neupeuhanco agama. Sabab agama bak teungku nyoe. Watée tapeugah hana paih, hana paih nyoe, hana paih pulan, hana paih pulen. Meunyoe teukeudi ka neupeugah hana paih, hana paih, droe nyang ka göt that paih, ci peue paih that. Bék sampai hampah lé. Hai na meunoe. Na utôh. Tanyoe ka lheueh tapeugah rumoh. Yak peugah rumoh tanyoe. Hana idang siku. Meunyoe ka kah utôh, ci tarek keulayi that. Ma meunyoe pakat tarek keulayi rumoh ka lheueh kan phok rumoh. Hana peugah lé meunyoe ka lheueh teungku. Man tinggai tapeuaman sagai. Ha, taci dompol beuraya-raya. Ha, bék meuhi rumoh singét. Ha, nyoe keu meu'ah gurée kan han kujaweueb. Meunoe payah kujaweueb ngon tupat. Ha, supaya ngon phom. Walaupun jih hana jawaban, karena nyan kon hak lôn kujaweueb. Kiban cara lôn jaweueb ilôn, MPU lôn jaweueb. Teukeudi lôn bi jawaban ilôn meulayeue kan? Langsong timang kubi jawaban, soe teuoh lé. Geutelepon lôn lé MPU, "Soe kah peue tugaih? Na kujaweueb kah?" Nyoe kupeudaleh droeneuh. Adapun kupeudaleh ureuëng droeneuh. Hana agak paksa lé ureuëng jih. Han ku hanjeuet. Ha, jadi uroe nyoe meunoe. Itanyoe na tabeuet mandum. Nyoe inoe meunyoe lam sagoe geutanyoe inoe meusti mandum ureuëng jak beuet. Man hana jadeh treb-treb sagai. Ha, bagian teungku gadôh kompor. Teungku gadôh ganon ka, gadôh woe gampông. Ha. Ureuëng laén meusaboh nyan jak cok iéleumé keunoe u Panton, peue pasai geutanyoe uroe nyoe ka hana padang, nyan gura lah. Lucu. Dan jih ibadat nyoe bék ikut-ikutan. Ha, nyan hana setuju, hana tatamah peuglah, diam daripada tambah masalah. Meunyoe lheueh tameututoe tanyoe meutamah karu, nyan han geubi meututoe tanyoe geuyue iem. Nyan lheueh tapeugah haba tanyoe karu ureuëng kan, han geubi peugah. Sabab nyang na peurintah lam Quran kan beupeuke, nyang na peurintah peudamé, islahan bainan nas, nyang meunan nyang na lam ayat kan. Ka hana khusum bainahum. Ci ka peugah haba siat beukaru gampông, ka hana geuyue meunan lam Quran. Nyang geuyue ureuëng karu geuyue geuyue peuaman. Ka? Wallahu a'lam. Nyoe ka beres.